Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv koi mingh Hipv^lu Sou 2 zaang 9 yiemc mingh taux 18 yiemc. Ih hnoi yie hoqc dauh Yesu Giduc, dunh yunh nyei Njoux Ziouv. Yesu Giduc, dunh yunh nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei hoqc dauh oc. Hipv^lu Sou 2 zaang 9 yiemc mingh taux 18 yiemc. Mbuo koi mbuo Ging-Sou daaih oc, liuz yie doqc mbuo mangc jienv mbuo nyei Ging-Sou, fai mbuo koi mbuo normh daaih liuz mbuo muangx jienv yie doqc hnangv nor yaac duqv nyei. Hipv^lu Sou 2 zaang 9 yiemc mingh taux 18 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh maiv zeiz paaiv fin-mienh gunv oix daaih wuov norm siang-lungh ndiev, dongh yie mbuo gorngv wuov norm lungh ndiev. Mv baac yiem Ging-Sou maaih norm dorngx maaih dauh gorngv, Meih funx baamh mienh benx haaix nyungc cingx jangx taux ninh? Funx seix zaangc mienh benx haaix nyungc cingx daaih goux ninh? Meih bun ninh maaih douc zoux gau aiv fin-mienh, aengx taaih ninh, bun ninh maaih njang-laangc weic zoux hungh ningv. Zungv orn ninh gunv maanc muotc. Tin-Hungh orn ninh gunv maanc muotc bun cing. Maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv bun ninh gunv. Mv baac ih zanc mbuo maiv gaengh buatc ninh gunv maanc muotc. Daaux nzuonx mbuo buatc Yesu, dongh maaih douc zuqc zoux gau aiv deix fin-mienh, duqv Tin-Hungh nyei en weic maanc mienh daic, weic zuqc ninh siouc kouv taux daic. Mbuo ih zanc buatc Tin-Hungh taaih ninh, bun ninh maaih njang-laangc dorngx hungh ningv. Tin-Hungh zeix maanc muotc yaac zeix daaih weic ninh ganh. Hnangv naaic Tin-Hungh bun Yesu siouc kouv weic bun ninh dunh yunh nzoih se zoux duqv horpc nyei. Tin-Hungh hnangv naaiv zoux weic dorh mienh camv daaih zipv ninh nyei njang-laangc, weic zuqc Yesu zoux bieiv dorh ninh mbuo duqv njoux. 11 yiemc. Ninh nzaaux nzengc mienh nyei zuiz, bun ninh mbuo cing-nzengc daaih. Liemh ninh ganh caux duqv ninh nzaaux cing-nzengc wuov deix yietc zungv juangc dauh Die. Weic naaiv Yesu maiv nyaiv heuc ninh mbuo zoux gorx-youz. Ninh gorngv mbuox Tin-Hungh, Yie oix zunh meih nyei mengh mbuox yie nyei gorx-youz. Ninh mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc yie oix yiem ninh mbuo gapv zunv nyei mbu'ndongx ceng meih. Yesu yaac gorngv, Yie oix sienx kaux Tin-Hungh. Aengx gorngv, Mangc maah! Yie caux Tin-Hungh ceix bun yie naaiv deix naamh nyouz yiem naaiv. Ninh heuc naamh nyouz wuov deix se maaih orv maaih nziaamv nyei mienh. Yesu ganh yaac benx baamh mienh, maaih orv maaih nziaamv fih hnangv nyei. Hnangv naaic, weic ninh daic mingh, ninh haih mietc nzengc maaih lingc bun mienh zuqc daic wuov dauh se mienv nyei hungh, yaac bungx nqoi ziangh seix duqv zoux nouh weic gamh nziex haic daic nyei mienh. Hnangv naaic buatc duqv mengh nyei, ninh tengx nyei se maiv zeiz fin-mienh. Ninh tengx nyei se Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Weic naaiv ninh oix zuqc yiem maanc sic hnangv nzengc ninh nyei gorx-youz, weic zuqc zoux ninh mbuo nyei domh sai mienh, maaih hnyouv korv-lienh mienh yaac ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, ziouc duqv tengx baeqc fingx fiqv zuiz. Weic ninh ganh zuqc seix jiex yaac zuqc siouc kouv, ninh cingx daaih haih tengx zuqc seix jiex nyei mienh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aah! Meih se dunh yunh nyei Njoux Ziouv. Laengz zingh meih daaih njoux yie mbuo, daaih daic weic yie mbuo. Laengz zingh meih nyei nziaamv nzaaux nzengc yie mbuo, bun yie mbuo sienx kaux meih nyei mienh duqv benx meih nyei naamh nyouz, duqv caux meih maaih jiu tong, duqv bungx nqoi yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem zuiz nyei buoz-ndiev. Weic naaiv yie mbuo gengh duqv njoux nyei mienh gauh oix zuqc ziangh puix sienx Ziouv nyei mienh, gauh oix zuqc fu-sux Ziouv, yaac gauh oix zuqc jorm hnyouv zaangc Ziouv, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv koi yie mbuo nyei m'zing bun yie mbuo haih zieqv duqv meih, koi yie mbuo nyei hnyouv bun yie mbuo haih mbuoqc meih, koi yie mbuo nyei m'normh daaih bun yie mbuo zanc-zanc haih haiz meih nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo haiz nyei njiec taux yie mbuo nyei hnyouv daaih, Zaangc Diex, bun yie mbuo jorm hnyouv yiem Ziouv Yesu Giduc, jorm hnyouv yiem dunh yunh nyei Njoux Ziouv, jorm hnyouv yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou oc, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh ninh zeix oc, Tin-Hungh ninh zeix dauh doix mienh daaih, ninh mbuo mv maaih zuiz. Dauh doix mienh oc, ninh mbuo ginv muangx Tin-Hungh nyei waac, baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Baamz liuz zuiz oc, ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Zuiz bun ninh mbuo caux Tin-Hungh maiv maaih jiu tong. Zuiz bun ninh mbuo caux Tin-Hungh maaih nqaeqv jienv. Tin-Hungh laengz jienv oc, bun ninh nyei Dorn daaih njoux. Zaangc Diex laengz jienv hnangv nor, dunh yunh nyei njoux Ziouv, weic bun sienx kaux Ziouv nyei mienh haih duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Zinh ndaangc Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih oc, ninh mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong, zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv mv maaih jiu tong. Se gorngv doz daaih njoux baamh mienh, doz oix zuqc benx baamh mienh. Naaiv hnangv nor nyei. Mbuo se daaih gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh hnangv nor, ninh cingx daaih haih daic, cingx daaih haih njoux baamh mienh. Tin-Hungh singx Dorn Yesu oc, mbuo buatc Tin-Hungh naaic Diex, Dorn caux Singx Lingh. Tin-Hungh singx Dorn Yesu doz benx dauh baamh mienh, daaih daic weic div, weic ndaam, weic mietc, weic zuoqc, weic maaiz, weic fioux, weic nzaaux nzengc baamh mienh nyei zuiz. Weic naaiv oc, mienh waac Ging-Sou ninh gorngv Yesu maaih douz zoux gauh aiv deix fin-mienh. Yesu zoux nyei gong oc, zoux nyei gong fin-mienh mv haih zoux. Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh oc, ninh zuqc maaih baamh mienh nyei sin. Ninh se buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, daic weic njoux zuiz-mienh, bun sienx kaux mbuo, bun mbuo sienx kaux ninh zoux nyei gong, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv mbuo buatc taux ninh zoux nyei gong naaic cuotv liuz doz benx dauh baamh mienh mv haih zoux. Mbuo buatc taux ndaangc Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz ziangh hoc naaic ninh mbuo maaih jiu tong, mv baac Yesu zoux ninh nyei gong oc, bun mbuo caux ninh aengx haih maaih jiu tong nzunc. Ei Ging-Sou nor, kuv fienx, kuv fienx joux waac se zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv daaih njoux zeix daaih nyei mienh. Kuv fienx hnangv nor, zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv Tin-Hungh daaih njoux ninh zeix daaih nyei mienh, weic ninh zeix daaih nyei mienh ginv maiv muangx waac, zoux zuiz dorngc ninh, zoux doix-dekc ninh gorngv nyei waac. Zuiz oc, zuiz-mienh mv haih njoux ganh, mv haih zoux kuv sic njoux ganh, weic zuqc zuiz oc, zuiz-mienh naaic ninh mv haih njoux ninh mbuo ganh. Ninh mbuo zoux nyei zuiz naaic. Zorqv mbuo mangc I^saa^yaa Sou 64 zaang da'6 yiemc, Gaa^laa^tie Sou da'2 zaang 15 yiemc 16 yiemc, Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang da'3 yiemc mengh nyei. Cuotv liuz baamh mienh nyei Ziouv oc, mbuo buatc taux cuotv liuz zeix baamh mienh wuov dauh Yesu Giduc fai gorngv doz, maiv maaih haaix nyungc haih daaih njoux mbuo. Kungx Tin-Hungh oc, Diex, Dorn caux Singx Lingh zoux nyei gong haih njoux hnangv. Mbuo buatc njoux en nyei gong naaic Diex, Dorn caux Singx Lingh zoux fih hnangv nyei. Mbuo buatc taux Tin-Hungh se dunh yunh nyei Ziouv, dunh yunh nyei Ziouv oc, ninh zeix nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv cingx daaih haih njoux zuiz-mienh. Oix zuqc benx dunh yunh nyei Ziouv oc, se haih njoux taux zuiz-mienh. Weic naaiv mbuo buatc taux Gong-Zoh Sou da'4 zaang 12 yiemc gorngv, cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Baamh mienh oc, maiv haih njoux ninh mbuo ganh. Cuotv liuz njoux Ziouv Yesu Giduc daaih njoux ninh mbuo. Hnangv Baulo gorngv yiem Ko^lo^si Sou da'1 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc gorngv, weic zuqc Tin-Hungh ganh dingc bun ninh nyei Dorn maaih Tin-Hungh ganh nyei fiem-fingx dunh yunh nzengc, yaac longc ninh bun maanc muotc caux ninh horpc hnyouv. Maiv gunv yiem lungh yiem ndau, ninh longc ninh nyei Dorn yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv nyei nziaamv bun maanc muotc caux ninh horpc hnyouv daaih maaih baengh orn. Weic naaiv oc, zuiz-mienh mbuo haih duqv njoux, haih duqv njoux weic mbuo bangc fai gorngv weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu oc, Giduc. Kungx Yesu zoux nyei gong oc, njoux en nyei gong haih zuoqc mbuo zuiz-mienh. Yiem Hipv^lu oc, mv buonv sou naaiv mengh mengh nyei gorngv taux gorngv Yesu zoux gauh hlo jiex nyungc-nyungc, gauh hlo jiex fin-mienh, gauh hlo jiex douc waac mienh, gauh hlo jiex nyungc-nyungc dongh mbuo bangc nyei oc, weic zuqc Yesu naaic ninh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Yiutai Mienh ninh mbuo hiuv duqv mengh nyei taux Yesu, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv oc loz-ngaengc waac, dongh Tin-Hungh laengz jiex nyei waac. Sortv ninh mbuo doqc taux Tin Deic Douh Sou, ninh mbuo hiuv duqv nyei oc, Tin Deic Douh Sou naaic ninh mbuo buatc taux dauh doic mienh zoux zuiz. Zaangc Diex oc dingc ninh mbuo zuiz. Zaangc Diex laengz jienv gorngv bun ninh mbuo gorngv ninh oix bun ninh nyei Dorn daaih njoux. Yiem Tin-Hungh singx Dorn daaih njoux zuiz-mienh yiem ziepc nzaangc jaax liuz, nangh daaih ih zanc zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx, gorngv ninh zoux ziangx nyei gong. Naaiv mbuo buatc taux dunh yunh nyei Njoux Ziouv naaic hnangv nor. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux oc, kungx baamh mienh haih daic. Kungx baamh mienh haih daic hnangv oc. Daaux nzuonx mbuo buatc Yesu dongh maaih douc zoux gauh aiv deix fin-mienh. Duqv Tin-Hungh nyei en weic maanc mienh daic, weic zuqc ninh siouc kouv taux daic. Mbuo ih zanc buatc Tin-Hungh taaih ninh, bun ninh maaih njang-laangc nyei dorngx, ninh gorngv maaih njang-laangc dorngx hungh ningv. Hipv^lu Sou 2 zaang 9 yiemc, maaih douc zoux gauh aiv. Ninh gorngv maaih douc zoux gauh aiv weic daic weic zuiz-mienh, bun zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux ninh, duqv Zaangc Diex taaih ninh, bun ninh maaih njang-laangc. Zuiz nyei jaax-zinh oc, zuiz nyei jaax-zinh bun baamh mienh zuqc daic. Mbuo doqc taux E^se^ken Sou 18 zaang 20 yiemc, Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc naaic mengh nyei. Yiem naaiv baamh gen nor maaih i diuc jauv hnangv. Maaih i diuc hnangv oc. Zuiz-mienh oc, zuiz-mienh nyei mienh oc, mbuo zoux zuiz liuz mbuo benx zuiz-mienh aqv. Mbuo zoux liuz zuiz mbuo zuqc daic. Da'yietv diuc oc. Da'nyeic diuc naaic, fai maaih mienh oix zuqc daaih daic div meih zoux nyei zuiz. I diuc naaic hnangv nor oc. Meih zoux zuiz meih zuqc daic. Mbuo zoux zuiz-mienh mbuo zuqc daic. Fai maaih dauh mienh oc, ninh mv zoux zuiz mv baac ninh daic div mbuo. Weic naaiv Yesu oc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax gengh hnangv nor oc, bun cing taux kuv fienx. Yesu njoux zuiz-mienh leih ndutv zuiz hnangv nor. Yesu dunh yunh nyei njoux Ziouv, ninh daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo zoux zuiz-mienh weic zuqc Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz, ninh nziaamv-fei doix-doic maaih zuiz. Mv baac Yesu dunh yunh nyei oc, ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Mv deix i diuc naaic hnangv nor hnangv oc. Se gorngv meih mv sienx kaux Yesu, meih daaih zuqc daic weic meih nyei zuiz. Se gorngv meih sienx kaux Yesu daic weic meih nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, meih duqv njoux naaic hnangv naaic nor. Doz benx dauh baamh mienh zoux nyei gong naaic, haaix gorngv mv maaih fin-mienh haih zoux, maiv maaih saeng-kuv haih ziec. Yiem loz-ngaengc waac, zorqv mbuo doqc loz-ngaengc waac mienh hiuv duqv nyei oc, zoux liuz zuiz hnyangx-hnyangx oix zuqc dorh saeng-kuv nyei nziaamv mingh ziec. Saeng-kuv nyei nziaamv naaic gomv jienv zuiz hnangv, mv haih ziec. Mv haih ziec nzunc dorngx yietc liuz. Mv baac yiem Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou ninh gorngv Yesu zoux dunh yunh nyei ba'gi yungh dorn. Ninh ziec, ninh daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Weic Yesu daic yietc nzunc dorngx yietc liuz, mbuo yiem naaiv mingh wuov douc mbuo mv zuqc ziec ninh, weic zuqc mbuo bangc kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux fioux mbuo nyei zuiz. Mbuo buatc Yesu oix zuqc maaih baamh mienh nyei sin cingx daaih haih daic. Jiex yie gorngv jiez gorn gorngv kungx baamh mienh haih daic. Hnangv nor, Yesu oix daic weic mbuo, Yesu zuqc daic weic mbuo nor, ninh zuqc maaih baamh mienh nyei sin cingx daaih haih daic. Weic zuqc doz benx dauh baamh mienh. Mbuo buatc taux cing-nzengc nyei Tin-Hungh, mbuo buatc taux cing-nzengc nyei, mv zuqc zuqc, ninh zuqc zuoqc mbuo. Ninh zuqc daic weic mbuo. Mbuo mienh nyei waac naaic gorngv ziex nyungc nyei, maaih deix gorngv zuoqc, maaih deix gorngv fioux, maaih deix gorngv nzaaux, maaih deix gorngv fiqv. Mv gunv mbuo gorngv haaix nyungc nyei baac, Yesu dunh yunh nyei doz, ninh oix zuqc daic weic mbuo hnangv. Yie gorngv jangx jienv maaih i diuc, zoux zuiz liuz zuqc daic, fai maaih mienh daic div meih, kungx baamh mienh haih daic hnangv nor, Yesu oix zuqc maaih baamh mienh nyei sin. Zinh ndaangc doz yietc liuz yiem, ninh maaih baamh mienh nyei sin daaih daic weic mbuo. Weic naaiv mbuo buatc fiev Hipv^lu Sou mienh gorngv taux ziepc nzaangc jaax nyei jienv. Weic zuqc hnangv yie gorngv yiem loz-ngaengc waac nyei mienh naaic, ninh mbuo mangc taux ziepc nzaangc jaax, ninh mbuo sienx gorngv Yesu oix daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic ninh mbuo, ninh mbuo duqv njoux. 2000 hnyangx jiex daaih Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz, ih jaax hnoi mbuo yiem jiu-baang ziouc mbuo mangc nzuonx gorngv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo, mbuo duqv njoux. Kungx baamh mienh haih daic, da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc oc, kungx Tin-Hungh haih daic weic baamh mienh. Baamh mienh haih daic, mv baac mbuo baamh mienh mbuo mv haih daic weic ganh dauh mienh. Mbuo mv haih nzaaux, mv haih fiqv, mv haih fioux. Kungx Tin-Hungh haih daic weic baamh mienh nyei zuiz. Hipv^lu Sou 2 zaang 10 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh zeix maanc muotc yaac zeix daaih weic ninh ganh. Hnangv naaic Tin-Hungh bun Yesu siouc kouv weic ninh dunh yunh nzoih se zoux duqv horpc nyei. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux weic dorh mienh camv daaih zipv ninh nyei njang-laangc, weic zuqc Yesu zoux bieiv dorh ninh mbuo duqv njoux. Yesu oc, dunh yunh nyei Njoux Ziouv zoux bieiv bun mbuo duqv njoux. Ninh daic liuz ninh nangh daaih. Mbuo horpc zuqc daic, ninh daic div mbuo. Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh hnamv gorx mbuo, dongh mbuo zoux zuiz ziangh hoc Yesu zungv daic weic mbuo. Yesu siouc kouv yiem ziepc nzaangc jaax zoux dunh yunh nyei Njoux Ziouv. Ninh zoux daic liuz nangh daaih hingh jiex zuiz, weic zoux bieiv dorh mienh camv daaih zipv ninh nyei njang-laangc. Yesu zoux nyungc zeiv zoux bieiv, ninh hiuv duqv mbuo nyei kouv oc. Mbuo buatc taux Yesu doz benx dauh baamh mienh, ninh buangh zuqc ziex nyungc. Ih zanc mbuo buangh nyei, ninh hiuv duqv mbuo buangh nyei, weic zuqc ninh buangh jiex. Zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv daaih njoux zeix daaih nyei mienh. Naaiv se kuv fienx nor oc. Kungx Tin-Hungh hnangv haih daic weic baamh mienh. Kungx zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv haih njoux ninh zeix daaih nyei mienh. Naaiv jienv gorngv Hipv^lu Sou 2 zaang 11 yiemc ninh gorngv, ninh nzaaux nzengc mienh nyei zuiz, bun ninh mbuo cing-nzengc daaih. Liemh ninh ganh caux duqv ninh nzaaux cing-nzengc wuov deix yietc zungv juangc dauh Die. Weic naaiv Yesu maiv nyaiv heuc ninh mbuo zoux gorx-youz. Mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz oc. Naaiv mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei. Kungx Tin-Hungh haih daaih daic weic mbuo. Da'faam nyungc oc, kungx buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh haih benx dunh yunh nyei Njoux Ziouv. Kungx dunh yunh nyei Njoux Ziouv haih njoux zuiz-mienh. Kungx Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh haih njoux. Yiem Gong-Zoh Sou 5 zaang 30 yiemc mingh taux 31 yiemc, Bide ninh hnangv naaiv gorngv mbuox taux zoux hlo nyei Yiutai Mienh. Ninh gorngv oc, mv deix Yiutai Mienh ninh hnangv naaiv gorngv mbuox taux ninh mbuo, Meih mbuo zorqv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax, mv baac yie mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih. Tin-Hungh taaih ninh faaux hlang, bun ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx, zoux bieiv zeiv yaac zoux Njoux Ziouv, bun I^saa^laa^en Mienh goiv hnyouv duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo buatc Yesu dunh yunh nyei Njoux Ziouv, kungx doz mienh, maaih baamh mienh nyei sin, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh haih njoux zuiz-mienh. Haih hnangv Zaangc Diex laengz nor, yiem Tin Deic Douh Sou 3 zaang 15 yiemc, daauv doix mienh zoux liuz zuiz, Zaangc Diex hnangv nor laengz. Ninh hnangv nor gorngv, Yie oix bun meih caux naaiv dauh sieqv nyei dorn, Ndaawin, Tin Deic Douh Sou 3 zaang 15 yiemc, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv, meih yaac oix mborqv ninh nyei zaux-nqo. Ninh mbuo zoux liuz zuiz, Tin-Hungh zungv laengz jienv lorqc. Yesu doz benx dauh baamh mienh cuotv daaih doix jienv naaic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou 1 zaang 4 yiemc gorngv, yiem naaiv, ninh gorngv, yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih bun mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh, yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc, maiv lamh gorngv dorngx. Mbuo buatc taux mengh nyei oc. 1 Ko^lin^to Sou 15 zaang 20 yiemc taux 24 yiemc, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Mv baac zien sic Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, weic zoux daic mingh nyei mienh nangh daaih nyei dauh dauh. Baamh mienh hnangv haaix nor laaix yietc laanh mienh zuqc daic, baamh mienh yaac hnangv wuov nor laaix yietc laanh mienh duqv nangh daaih. Laaix Aa^ndam zoux zuiz, mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh, mbuo zuqc daic. Laaix cing-nzengc doz benx dauh baamh mienh, Yesu Giduc, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, nangh daaih zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx, weic ninh zoux horpc, mbuo mouz laanh mienh mbuo yaac haih duqv nangh daaih. Maanc mienh hnangv haaix nor laaix juangc Aa^ndam zuqc daic, mienh yaac hnangv wuov nor caux Giduc juangc maengc oix duqv nangh daaih. Mv baac dauh dauh zueih yietv zueih nyeic nyei nangh daaih, Giduc zoux nangh daaih nyei dauh dauh. Nqa'haav Giduc aengx daaih wuov zanc, benx ninh nyei mienh wuov deix yietc zungv oix nangh daaih. Mbuo buatc taux sienx Yesu mienh, ih zanc houc mbuo qiex dangx, mbuo biopv njiec ndau, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem, weic zuqc qiex naaic Tin-Hungh bun daaih. Tin-Hungh nanv dauh doix mienh longc nie nanv daaih biomv ninh nyei qiex bieqc daaih. Mbuo mienh nyei waac gorngv heuc lingh wuonh. Tin-Hungh nyei qiex bieqc daaih, mbuo maaih qiex nyei, mbuo qiex dangx. Yaagorpc gorngv qiex dangx ziangh hoc mbuo nyei lingh wuonh aengx nzuonx tin-dorngh fai mingh yiem yiemh gen oc. Zorqv mbuo mv sienx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh mienh nzuonx tin-dorngh liuz, Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc mbuo nyei lingh wuonh aengx caux jienv Yesu daaih liuz, mbuo daic mingh nyei sin aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh. Zorqv mbuo doqc 1 Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang, ninh porv duqv mengh nyei. Baulo yiem wuov gorngv jienv mengh nyei. Weic naaiv mbuo buatc taux mengh nyei oc, Giduc aengx daaih wuov zanc, benx ninh nyei mienh wuov deix yietc zungv yaac oix nangh daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz gorngv daic liuz guaih zoux hnangv nor zoux duqv mienh, mv zeiz oc. Weic zuqc mbuo nyei sin aengx nangh daaih, mbuo zuqc liuc leiz longx nyei. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo mv buov, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei sin aengx nangh daaih. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv yiem Ging-Sou naaiv norm-norm dorngx oc, buov naaic dingc zuiz oc. Mbuo buatc taux So^ndom Go^mo^laa zuqc buov oc, weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz dingc zuiz. Weic Egen oc, zoux zaqc ninh mbuo ga'naaiv ninh mbuo douz buov ninh mbuo oc, yiem deic nyuoqc zuqc douz buov oc, weic zuqc zuiz dingc zuiz hnangv nor. So Ging-Sou mengh nyei, naaiv Ging-Sou naaic hnangv nor, dunh yunh nyei Njoux Ziouv daic liuz nangh daaih, bun sienx ninh nyei mienh yaac duqv nangh daaih. Ih zanc sienx Yesu nyei mienh mbuo gorngv mbuo daic liuz, nqa'haav Tin-Hungh daaih da'nyeic nzunc mbuo aengx duqv nangh daaih. Naaiv naaic bun mbuo maaih lamh hnamv oc. Se gorngv mbuo daic liuz mv duqv nangh daaih naaiv maaih lamh hnamv oc. Sienx Yesu mienh weic naaiv jienv gormx mv fungc aqv. Ging-Sou gorngv haaix jangx zuangx nyim njiec ndau nor, nyim naaic mv zuangx njiec ndau mv huv nor mv haih aengx guqc nyaah daaih. Baulo ninh hnangv nor porv mengh yiem Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang mbuox taux ninh mbuo hnangv nor. Weic naaiv se gorngv mbuo doqc taux Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang, Baulo gorngv fih hnangv nyei porv mengh taux naaiv hnangv nor. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh gengh maaih lamh hnamv maaih lamh kaux dorngx. Yesu, weic mbuo buatc taux Yesu doz benx dauh baamh mienh, dunh yunh nyei njoux Ziouv, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux zuiz-mienh. Zuiz-mienh haih duqv njoux weic sienx kaux Yesu, bangc kaux Yesu nyei nziaamv, bangc Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Weic naaiv Hipv^lu Sou da'10 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc hnangv naaiv gorngv, Zuangx gorx-youz aac, hnangv naaic mbuo weic Yesu nyei nziaamv haih bungx laangc nyei bieqc gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. Yesu weic mbuo koi siang-jauv, dongh ziangh jienv nyei jauv, weic zuqc ninh koi tong mbaeqc gaengh ndie bun mbuo gan naaic mingh. Naaiv mbaeqc gaengh ndie se ninh ganh nyei sin. Cin-ndaangc oc, domh sai mienh haih bieqc cing-nzengc jiex nyei dorngx hnangv. Mv baac weic zuqc Yesu oc, ninh daic nangh daaih, mbuo mouz laanh mienh hnangv Bide gorngv nor, mbuo benx Tin-Hungh nyei domh sai mienh, haih caux Tin-Hungh jiu tong. Weic naaiv oc, mbuo mouz laanh mienh haih caux Ziouv gorngv waac daux gaux. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux oc, yiem mbuo nyei maengc naaic, se gorngv weic zuqc Yesu Giduc dunh yunh, kungx dunh yunh nyei Ziouv benx baamh mienh haih njoux zuiz-mienh. Tin-Hungh, mbuo jangx jienv oc, mbuo mienh nyei waac camv nyei mbuo mv mengh. Mbuo nyei waac naaic mv nangc mengh oc, weic zuqc mbuo mienh nyei Ging-Sou naaic faan daaih benx biei torngx mi'aqv. Liuz daaih mv mengh. Janx-Gikc, Janx-Hipv^lu waac naaic Ging-Sou nyei zinh ndaangc nyei loz-ngaengc waac. Tin-Hungh nyei waac naaic mv maaih dorngc. Douh douc Tin-Hungh nyei waac, mienh, Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih maaih lamh longc. Mv daan gorngv weic njaaux, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh, douh douc Ging-Sou maaih lamh longc hnangv nor. Mv baac mbuo buatc taux mbuo mienh Ging-Sou naaic ninh mbuo Janx-Hipv^lu, Janx-Gikc waac faan benx Janx-Ang^gitc waac fai Janx-Aeng waac fai oc Meiv-Guoqv waac daaih. Yiem Meiv-Guoqv waac mbuo aengx faan mingh ganh nyungc waac. Hnangv mbuo mienh Ging-Sou nor aengx faan benx Zong-Guoqv nyei waac daaih. Liuz mbuo mienh aengx doqc Zong-Guoqv waac aengx dorh daaih faan benx mbuo mienh nyei waac daaih. Yie se gorngv faan duqv biei torngx weic naaic camv nyei ninh se mv mengh. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo buatc taux m'daaih hnangv mbuo mienh nyei waac yaac mv mengh oc, maaih ziex nyungc nyei mv mengh. Weic zuqc mbuo mienh nyei waac naaic mv mengh oc, weic zuqc mbuo mienh nyei waac naaic mv zeiz hnangv Janx-Gikc waac. Zoux haaix nyungc Ging-Sou naaic cuotv daaih yiem Siang-Ngaengc Waac, yiem Janx-Gikc, Janx-Gikc waac naaic haaix nyungc baac gorngv duqv mengh nzengc, meih mv zuqc cai, meih hiuv duqv naaic. Mv joux waac maaih haaix nyungc eix leiz nor meih mv zuqc cai taux eix leiz, weic zuqc mv joux waac naaic mengh nzengc. M'jangc gorngv, dorn gorngv, m'sieqv dorn gorngv, gorngv daaih taux haaix zanc, gorngv daaih weic haaix nyungc ninh hiuv duqv nzengc. Mv baac mbuo mienh nyei waac naaic mv mengh oc. Liuz mbuo mv mengh liuz nor, wuov zuqc hnoi mbuo doqc naaiv nor aqc duqv mbuo bieqc hnyouv, lengc jeiv mbuo doqc Hipv^lu mv buonv sou. Mv baac weic Yesu Giduc se dunh yunh, kungx dunh yunh nyei Ziouv oc, haih njoux zuiz-mienh. Tin-Hungh naaic Diex, Dorn caux Singx Lingh. Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh gengh aqc gorngv bun bieqc hnyouv oc. Gorngv Tin-Hungh naaic Diex, Dorn caux Singx Lingh naaic aqc duqv bun bieqc hnyouv. Mv baac mbuo gorngv taux gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh, yaac fih hnangv gorx aqc duqv bieqc hnyouv. Weic zuqc hnyouv Ging-Sou naaic mengh nyei hnangv nor gorngv oc. Yiem Ko^lo^si Sou da'2 zaang da'9 yiemc gorngv, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem Giduc nyei sin nzoih nzengc. Maaih eix leiz gorngv Yesu Giduc buangv nzengc doz. Liuz Ging-Sou yaac gorngv fih hnangv oc, dongh dangh oc, daaih dongh norm coc, daaih dongh dangh oc, Yesu naaic buangv nzengc doz yaac buangv nzengc baamh mienh. Weic zuqc Yesu maaih baamh mienh nyei sin, mbuo muangx Yesu hnangv naaiv gorngv, Lugaa Sou 24 zaang 39 yiemc, Yesu heuc ninh sai-gorx mbuo, ninh gorngv, Samx mangc gaax yie nyei buoz zaux. Mbuo jangx duqv ninh sai-gorx gorngv, Yie mv buatc liuz nyei buoz dongh maaih ding baqv liuz nyei ziangh hoc, yie mv sienx gorngv ninh daic liuz nangh daaih. Mbuo buatc Tomatv ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz yietv zuqc hnoi Yesu bun ninh mbuo muangx, Yesu gorngv, Samx mangc gaax yie nyei buoz zaux, huo mangc gaax, meih mbuo ziouc hiuv duqv dongh yie aqv. Janx-daic njoix maiv haih maaih orv. Ninh gorngv, Maiv maaih mbungv hnangv meih mbuo buatc yie maaih nor. Yesu daic liuz nangh daaih maaih baamh mienh nyei sin. Naaiv Yesu se Tin-Hungh. Yesu se Tin-Hungh singx Dorn doz benx dauh baamh mienh, maaih baamh mienh nyei sin. Ninh buangv nzengc doz yaac buangv nzengc baamh mienh. Mbuo buatc dorh Yesu benx baamh mienh, doz benx dauh baamh mienh ziangh hoc naaic, ninh yiem baamh gen ziangh hoc naaic ninh buangv nzengc doz. Wuov zuqc hnoi ninh yaac buangv nzengc baamh mienh, ninh yaac maaih baamh mienh sin. Naaiv gengh jienv haic taux sienx fim nyei gorn-ndoqv. Naaiv naaic yietc nyungc benx mbuo nyei, janx nyei waac heuc fundamental of Christian faith, mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Naaiv gengh jienv haic weic zuqc hnangv nor Yesu buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Ninh gorngv ninh nyei fiem-fingx caux ninh juoqc setv naaic dunh yunh. Ninh maiv maaih zuiz nyei fiem-fingx, maiv maaih zuiz nyei juoqc setv. Mv zeiz hnangv mbuo lorqc, mbuo baamh mienh mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx, zuiz nyei juoqc setv, weic zuqc mbuo nyei die, Aa^ndam caux Haawaa, zoux zuiz, mouz laanh benx zuiz-mienh, mbuo se daaih zuqc daic. Mv baac Yesu oc, doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Ninh mv maaih zuiz, ninh dunh yunh. Ninh mv maaih zuiz oc, ninh nyei fiem-fingx ziouc se mv maaih zuiz, ninh mv zoux jiex zuiz. Ninh benx baamh mienh mv baac ninh mv zoux zuiz. Mv gunv ninh zuqc seix ziex nyungc. Ging-Sou ninh gorngv yiem Matv^tai Sou da'4 zaang, Hipv^lu Sou da'4 zaang, mbuo buatc Yesu zuqc mienv seix ninh oc. Mv baac Yesu hnangv nor zoux. Yesu zuqc mienv seix. Yesu mv gorngv mbuox mienv gorngv, Yie se doz benx dauh baamh mienh, meih seix mv duqv yie. Ninh mv zeiz hnangv nor gorngv oc. Yesu gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo buatc cing gorngv Ging-Sou nyei waac ndongc haaix jienv. Ging-Sou nyei waac gauh jienv jiex oc. Mbuo buatc taux yie ih jaax hnoi maaih ziex nyungc jaav nyei nor gorngv, Tin-Hungh mbuox naaiv yie, Tin-Hungh mbuox wuov yie. Tin-Hungh oix mbuox haaix nyungc meih oc, ninh mbuox tong taux Ging-Sou. Weic zuqc Yesu ganh gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv. Mbuo zuqc gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv. Weic naaiv mbuo buatc taux Yesu Giduc dunh yunh nyei Njoux Ziouv. Sienx kuv fienx oc, sienx Yesu doz benx baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, benx dunh yunh nyei Njoux Ziouv daic weic zuiz-mienh, gengh jienv haic yiem mbuo sienx Yesu mienh. Weic zuqc mbuo Iu-Mienh aah, zinh ndaangc mbuo sienx Yesu mbuo gorngv, Yie mienh daaih taux yie biauv, gorngv deix waac mbuox yie liuz, dorh yie gorngv deix waac liuz, buo linz nyei mienv naaic yie sienx Yesu mi'aqv. Mv baac mbuo buatc taux kuv fienx naaic ganh nyungc nyei oc. Mbuo buatc kuv fienx ganh nyungc nyei, sienx Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, benx dunh yunh nyei Njoux Ziouv. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh nangh daaih weic mbuo, ih zanc zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Ninh liuc leiz ziangx dorngx oix dorh mbuo nzuonx caux ninh yiem. Baulo ninh gorngv duqv njoux nyei mienh oix zuqc sienx. Se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Naaiv Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc, zoux haaix nyungc yie gorngv yiemc Ging-Sou camv nyei yaac maac nyei? Weic zuqc mbuo Iu-Mienh naaic camv nyei, mbuo piatv da'nyeic wuov kang. Mbuo zuqc da'yietv wuov kang mi'aqv. Da'yietv wuov kang gorngv, se gorngv meih longc nzuih nyiemc, mienh dorh jienv meih gorngv oc, meih nyei nzuih gorngv nyei, mienh dorh jienv meih nyiemc nyei. Mv baac mbuo piatv dongh da'nyeic kang, mbuo nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Longc hnyouv sienx maaih haaix nyungc eix leiz oc? Longc hnyouv sienx maaih eix leiz gorngv mbuo nyei maengc maaih mbiuv, bun cing gorngv mbuo maengc ziangh ei jienv Yesu nyei waac. Sienx naaic hnangv nor, yaac sienx ei taux Tin-Hungh hnangv nor. Yo^han donv taux mv nyiemc Yesu doz benx baamh mienh nyei mienh, ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, maaih nduov mienh nyei mienh camv nyei cuotv mingh youh lungh ndiev. Ninh mbuo maiv nyiemc Yesu Giduc njiec daaih benx dauh baamh mienh. Naaiv nyungc mienh se kungx nduov mienh hnangv, yaac zoux Giduc nyei win-wangv. Da'nyeic Yo^han Sou da'1 zaang da'7 yiemc. Maaih mienh mv hiuv duqv gorngv Yesu naaic buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Naaiv bun cing naaiv sienx eix leiz hnangv nor, Yesu yietc liuz zoux Tin-Hungh singx Dorn. Mv gunv gorngv ninh maaih baamh mienh nyei sin nyei ziangh hoc, dongh Yesu doz benx baamh mienh 2000 hnyangx nyei ziangh hoc naaic, ninh maaih jienv baamh mienh sin, ninh mv baac buangv nzengc doz. Lugaa Sou da'6 zaang da'5 yiemc, Lugaa Sou da'6 zaang da'8 yiemc mengh nyei. Fih hnangv nyei, fih hnangv nyei oc. Fih hnangv nyei, Yesu yietc liuz maaih baamh mienh nyei sin. Mbuo buatc ninh daic liuz, ninh nangh daaih, ninh sai-gorx mbuo zieqv duqv ninh weic zuqc ninh maaih baamh mienh nyei sin. Yo^han oc, buatc Yesu yiem wuov tin-dorngh zieqv duqv ninh zoux ba'gi yungh nyei dorn, weic zuqc ninh yietc liuz maaih baamh mienh nyei sin. Yesu oc, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh nyei sin. Naaiv mbuo buatc taux naaiv jienv gorngv mbuo taux sienx fim nyei gorn-ndoqv. Baulo gorngv mengh nyei yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'2 zaang da'5 yiemc gorngv, weic zuqc maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, yaac maaih nduqc dauh Tin-Hungh caux mienh mbu'ndongx zoux mbu'ndongx mienh, se Giduc Yesu, dongh benx baamh mienh wuov dauh. Baulo gorngv jienv mengh nyei, kungx dunh yunh nyei Ziouv Yesu, doz benx dauh baamh mienh, zoux dunh yunh nyei Njoux Ziouv, haih njoux mbuo zuiz-mienh. Weic naaiv oc, mbuo duqv zipv dunh yunh nyei Njoux Ziouv. Yesu buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Zinh ndaangc ninh doz benx dauh baamh mienh coc ninh buangv nzengc doz, dunh yunh mv zoux zuiz, daic weic mbuo. Nangh daaih ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Ih zanc ninh maaih buangv nzengc baamh mienh nyei sin. Mbuo buatc taux weic naaiv ninh sai-gorx mbuo zieqv duqv ninh. Mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou mbuo buatc taux maaih ziex nyungc cuotv daaih, ninh gorngv, O, Yo^han gengh nzauh gorx, maaih ziex nyungc sou njunc mienh mv haih koi. Mv baac Yo^han gorngv laengz zingh Tin-Hungh maaih ba'gi yungh dorn, Yesu Giduc, haih koi haih tengx mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh se gorngv mbuo hiuv duqv taux njoux Ziouv, dunh yunh nyei njoux Ziouv, njoux mbuo nyei maengc. Mv dauh Tin-Hungh se gorngv mbuo hiuv duqv naaiv nor, mbuo nyei maengc naaic gengh ganh nyungc ziangh. Haaix dauh buangh mv dauh Ziouv, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh ganh nyungc nyei. I^saa^yaa buangh zuqc Yesu oc, Tin-Hungh oc, mbaapv njiec ndau hnangv daic. Mbuo buatc taux oc, yiem Siang-Ngaengc Waac, Yo^han oc, haiz ninh nyei qiex, haiz ninh nyei qiex oc, ba'gi yungh dorn nyei qiex. Yesu daic liuz nangh daaih, haiz ninh nyei qiex oc, ninh mbaapv njiec hnangv daic. Maaih nyungc hnyouv buoqc zaangc, maaih nyungc hnyouv hiuv Tin-Hungh, maaih nyungc hnyouv mbuox mienh taux Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo hoqc nyei taux gorngv oc, Yesu Giduc, dunh yunh nyei Njoux Ziouv. Maiv maaih yiem naaiv lungh ndiev nor, maiv maaih haaix nyungc, maiv maaih ganh norm mbuox cuotv liuz Yesu nyei mbuox, maiv maaih haaix nyungc zienh haih njoux, weic zuqc zienh mv zeiz zeix mbuo daaih, kungx njoux mbuo daaih dauh Ziouv haih njoux zuiz-mienh. Mbuo duqv njoux nyei mienh oc, mbuo duqv njoux mienh naaic mbuo nyei maengc, mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, maaih zengc nyei qiex, maaih zengc nyei qangx, mbuo gengh zuqc longc daaih fu-sux Tin-Hungh, longc daaih gan longx Tin-Hungh. Mbuo buatc taux lungh ndiev maaih ziex nyungc cuotv daaih. Mbuo zuqc zoux yiem naaiv baamh gen dongh mbuo taux tin-dorngh, mbuo sienx Ziouv mienh taux tin-dorngh dongh mbuo mv haih zoux nyei. Maaih ziex nyungc dongh mbuo yiem tin-dorngh mbuo mv zuqc zoux, weic zuqc yiem tin-dorngh yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh. Hnangv naaic, ih zanc yiem naaiv baamh gen oc, mv norm camx naaiv ziangh hoc jienv nyei bun mbuo. Mbuo buatc taux mienh nyei hnyouv nqoi daaih taux zoux haaix nyungc maaih mv deix jaa-sic, mbuo nyei deic-bung naaiv yietc hnyangx maaih nzunc Christmas hnangv nor. Ninh mbuo hnyouv nqoi deix nyei, mbuo dorh zien kuv fienx mbuox ninh mbuo, Christmas naaiv oc, Yesu douz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc douz, buangv nzengc baamh mienh, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Da'faam hnoi ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo, haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn nyei mienh mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh mv sienx kaux ninh nyei Dorn, wuov dauh zungv zuqc dingc jienv zuiz, weic ninh mv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Hnangv yie gorngv ziex nzunc nor, mbuo duqv mingh tin-dorngh weic zuqc Yesu zoux nyei gong, mbuo sienx Yesu zoux nyei gong. Mbuo mingh deic nyuoqc weic zuqc mbuo ginv sienx kaux Yesu zoux nyei gong. Mv maaih haaix dauh gorngv Tin-Hungh hnamv gorx mbuo mv oix haaix dauh mingh ndortv deic nyuoqc, oix yietc zungv nzuonx daaih sienx kaux ninh. Mv baac haaix dauh mingh ndortv deic nyuoqc naaic weic zuqc ninh mbuo ginv mv sienx kaux Yesu. Mv baac se gorngv maiv maaih mienh mingh douc mbuox ninh mbuo gorngv Yesu se dongh haaix dauh, hnangv Baulo mbuox Lomaa saengv nyei mienh, mv maaih mienh douc taux Yesu, ninh mbuo haih hiuv duqv heuc Yesu nyei mbuox. Mv baac mbuo mbuox liuz Yesu, ninh mbuo haih heuc Yesu. Haaix dauh heuc Yesu, wuov dauh ziouc duqv njoux. Se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Sienx kuv fienx naaic hnangv nor oc. Yesu douz benx dauh baamh mienh daic weic mbuo. Kungx baamh mienh haih daic. Kungx doz haih daic weic baamh mienh. Kungx buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, dunh yunh nyei Njoux Ziouv haih daic weic njoux zuiz-mienh. Mbuo duqv njoux nyei mienh oc, mbuo gengh hnamv zaaic Tin-Hungh en-zingh, hnamv zaaic Tin-Hungh hnamv. Tin-Hungh gengh ndongc haaix hnamv mbuo, ndongc naaiv hnamv mbuo, ndongc naaic naaic, mbuo mienh nyei waac naaic mv maaih dorngx beiv, mv maaih dorngx, mbuo buatc taux gorngv jiex Taiv waac gorngv maiv dorngx watv oc. Mbuo mv hiuv duqv ndongc haaix gengh camv gorx mbuo hnamv zaaic, ding jienv ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh. Meih nyei en gengh longx gorx, yie mbuo gengh hnamv zaaic. Yie mbuo baamh mienh gengh haih bieqc hnyouv toux Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh, dunh yunh nyei juoqc setv, dunh yunh nyei fiem-fingx, dunh yunh nyei Ziouv, zeix yie mbuo daaih yaac zuoqc yie mbuo nzuonx. Weic zuqc yie mbuo mv muangx waac, dauh doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa, ginv mv muangx waac, ginv muangx Ziouv nduov, mv muangx Ziouv nyei waac, muangx mienv nduov, mv muangx Ziouv nyei waac, zuqc daic zuqc leih go. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, meih laengz jienv, yiem Tin Deic Douh Sou da'3 zaang 15 yiemc, laengz jienv bun meih nyei Dorn daaih njoux. 2000 hnyangx jiex daaih, Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh daaih njoux yie mbuo, daic yiem ziepc nzaangc jaax. Meih ziec nzunc dorngx yietc liuz, zinh ndaangc wuov doic, longc saeng-kuv hnyangx-hnyangx zuqc ziec. Yesu dunh yunh nyei ba'gi yungh dorn ziec liuz yietc nzunc hnangv dorngx yietc liuz, mv zuqc ziec. Yie mbuo gengh laengz zingh Zaangc Diex. Yie mbuo mv zuqc longc saeng-kuv ziec, yie mbuo bangc kaux Yesu Giduc nyei nziaamv. Yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en-zingh. Waac gengh gorngv gaux gorx, Zaangc Diex, meih nyei en gengh longx bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo jangx taux meih zoux nyei gong, jangx taux yie mbuo Ziouv, yie mbuo gengh hnamv zaaic doz benx dauh baamh mienh. Ih zanc Zaangc Diex, meih yiem Zaangc Diex nza'biauc maengx tengx yie mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo gengh hnamv zaaic meih zoux ziangx nyei gong. Mv baac yie mbuo jangx taux meih nyei naamh nyouz dongh aav lamh nzuonx nyei ziangh hoc, Saa^taa^fen, gorngv mienh zuqc zong daic, meih jiez sin daaih zuov jienv zipv ninh mbuo. Yie mbuo nyei maengc yie mbuo mbenc ziangx, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo qiex dangx ndaangc, ndaangc meih nzuonx daaih dorh yie mbuo, meih zipv yie mbuo, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo ziangh jienv ziangh hoc meih daaih, daic mingh nyei mienh aengx duqv nangh daaih gapv ninh mbuo lingh wuonh. Ziangh jienv nyei mienh aengx duqv goiv yienc yie mbuo ndaamv-lungh, buangh Ziouv yie mbuo ndaamv-lungh. Yie mbuo gengh hnamv zaaic naaiv. Yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo mangc taux wuov norm ziangh hoc, jangx taux yie mbuo naaiv maaih mienh nzuonx seix nyei mienh, ninh mbuo nqipv ninh mbuo m'zing nyei naaiv baamh gen, ninh mbuo mv zuqc kouv, mv zuqc mun, mv zuqc ngorc, liemh zeih duqv njien-youh orn-lorqc yiem Ziouv nza'hmien, buatc Ziouv hmien doix hmien. Yie mbuo gengh hnamv zaaic ndongc naaiv orn-lorqc. Yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv, haih hiuv duqv tin-dorngh, haih hiuv duqv Ziouv liuc leiz ziangx nyei dorngx. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv maaih zuqc gamh nziex daic, mv zuqc gamh nziex taux wuon-baengc haih hoic daic. Se gorngv yie mbuo zuqc wuon-baengc, Ziouv yaac haih zorc yie mbuo. Se gorngv Ziouv ginv mv zorc, Ziouv haih dorh yie mbuo mingh tin-dorngh, mv zuqc yietc nyungc baengc hoic nyei dorngx, mv zuqc mun, mv zuqc ngorc nyei dorngx. Yie mbuo sienx Ziouv mienh, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Yie mbuo sienx dingc Ziouv, sienx dingc Ziouv zoux nyei gong, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, ken yie mbuo nzuonx daaih juangc jienv yiem naaiv fu-sux Ziouv, longc yie mbuo nzuih baaux nzung ceng Ziouv, yaac koi yie mbuo m'normh daaih muangx Ziouv nyei waac. Ih zanc yie mbuo duqv zipv nyei yietc zungv bun yie mbuo nzuonx mingh, bun yie mbuo kauv hoqc taux Ziouv nyei waac, kauv ganh nyei maengc, kauv taux yie mbuo sienx nyei Ziouv. Ndongc naaiv longx bun taux yie mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei en-zingh. Laengz zingh dunh yunh nyei Njoux Ziouv daaih njoux yie mbuo. Lungh ndiev zaangc nyei zienh mv maaih nyungc zienh haih njoux ninh mbuo. Yie mbuo zaangc dongh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv, wuov dauh Ziouv doz benx dauh baamh mienh daaih njoux yie mbuo zuiz-mienh. Yie mbuo gengh laengz zingh duqv zipv kuv fienx, bun yie mbuo mv dungx zipv liuz kuv fienx siou jienv, mv baac zuqc douc bun mienh haiz taux kuv fienx, Zaangc Diex. Weic bun lungh ndiev mienh, Ziouv gorngv mv oix bun haaix dauh zuqc mietc, oix bun yietc zungv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Mv baac mouz laanh mienh ninh mbuo zuqc ginv, Zaangc Diex. Ninh mbuo maaih diuh maengc mv lauh oix jiex, bun ninh haih ginv, mv daan naaiv seix zaangc ginv weic ziangh weic Ziouv, mv baac ginv caux Ziouv yietc liuz yiem tin-dorngh, Zaangc Diex. Laengz zingh oc. Tov Ziouv ken yie mbuo, dorh yie mbuo, nernh nyei Ziouv ken yie mbuo nyei buoz. Dongh yie mbuo ndorpc nyei mienh, Zaangc Diex, ken yie mbuo jiez sin daaih. Dongh yie mbuo mau nyei mienh, baav jienv yie mbuo, bouh jienv yie mbuo. Maaih deix ninh mbuo aav lamh taux dorngx aqv, bun ninh mbuo mv duqv tuix bouc mingh taux dorngx, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.